Ndodana yolahleko, buya ubuyele ekhaya ilanga lingakashoni. Sikhathi asisekho, abadala bakini sebamehlwana, tinhlitiyo tabo setibuhlungu, nalaba phansi sebanekungibuta wena, ngisho nasephushweni. Ndodana yolahleko, buya ubuyele ekhaya, nanoma lifa seliphelile, mina tami tandla ngitivulile, emasango avulelwe wena. Akusiti ukuzulazula ngaphandle kwemagcekeni akini. Labadzala bakini sebafika njengelifu lelimnyama kimi. Ngisho nasephushweni abasenalo iqiniso ngawe, ngoba sebeloku bavela bangakhulumi. Ngisho nedlozi alisavuki ngoba nemphefumulo yasemagcekeni iseyashoda. Uma kunenkinga namanje ngiso isikhathi sokulungisa. Ndodana yolahleko, buya ubuyele ekhaya. Akusavumi ngithule, Siphamandla Bulunga the poet.